9 dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ampunan dan didoakan. Nah, ini. Jadi dijanjikan oleh Nabi, didoakan oleh Nabi ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini terakhir. Lamma ra'aitu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Aisyah, ketika aku melihat Nabi thaiban nafsi, nah, sedang enak hatinya. Niki lho Bu tiyang niku lek kate njaluk nang sing lanang iku Aisyah niku mboten moro-moro njaluk, moro-moro ngongkon ngene, moro-moro mboten. Jadi lihat situasi. Saya lihat ketika saya lihat Nabi itu enak hatinya, seneng bunga. Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, ud'ullah li. Ya Rasulullah, doakan aku. Nah, doakan aku. Ini sajane kan wis wajar seorang istri minta didoakan suami. Tapi Siti Aisyah walaupun begitu lihat situasi dan kondisi suamiku lagi apa ngoten. Ya Allah, enggak kayak tiang gen kula, Bu. Suami ini lagi sumpek hanya hai. Wis kerja gak oleh dhuwit sik diomongi maneh berasin teh. Tambah musing. Mriki mboten nggih, Bu. Alhamdulillah. Kata Aisyah, ketika saya lihat Rasulullah itu hatinya senang, gembira, saya berkata, ud'ullah li. Ya Rasulullah, saya doakan. Kata Rasulullah, Allahumma ghfir li Aisyah ma taqaddama min dambiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampuni Aisyah dosa yang sudah lewat atau yang belum, dosa yang dia sembunyikan atau yang kelihatan, asarrat au a'lanat anu ma a'lanat. Fadhahikat mongko guyu sapa Aisyah, guyu seneng karena didoakan oleh ya Allah ampuni Aisyah. Langsung ngenten biyun, ya Allah ampuni Aisyah dosa yang akan datang atau dosa yang sudah lewat atau yang akan datang, yang tersembunyi atau yang kelihatan, ampuni semua ya Allah. Guyu Aisyah. Nah, hatta sakota ra'saha fi hujrah, sehingga saking senenge oleh guyu iku sampai ngeten. Sampai ngeten, saking senenge oleh guyu. Faqala ayasurruka doai, maka Nabi berkata, apakah doaku itu membahagiakan engkau? Faqalat, maka dia berkata, wa mali la asurruni doauka. Kenapa saya tidak bahagia? Doamu itu sungguh membahagiakan aku, karena doamu aku mendapatkan ampunan dosaku, diampuni oleh Allah, baik yang sudah lewat atau yang akan datang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi innaha la du'a ili ummati fi kulli sholatin. Wallahi demi Allah Aisyah, doa itu adalah doaku untuk umatku di setiap sholat. Subhanallah. Cobalah, umat niki didongakno kali Nabi setiap sholat supaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya umatnya Nabi itu disebut umat almarhumah, umat yang mendapatkan rahmat, umat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saged paham nggih? Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Yang kula sampean alhamdulillah, kula yakin lek doane Kanjeng Nabi niku mandi sebagaimana bahagianya Aisyah ketika didoakan oleh Nabi akan ampunan Allah, maka berbahagialah kita karena doanya Nabi itu setiap sholatnya untuk kita, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama,
sugenging para sepuh bini sepuh daya ingkang rawuh ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama monggo kula panjenengan ngaturaken puja-puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ganti waosan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ugi salam mugi tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babun nafkhi utawi iki iku bab nerangno nyebul utawa nampeni fisairi ing dalem gandum. Haddatsana Sa'id ibnu Abi Maryam haddatsana Abu Wassan qala haddatsani Abu Hazim annahu sa'ala Sahlan hal ana ta ra'aitum ningali sira kabeh fi zamanin nabiyyi ing dalem zamane nabi annakiya ing jenang sumsum annakiya ing jenang sumsum dari gandum yang diayak. Kala ngendika sapa Sahal la ora tau tumon. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun fahal ana ta kuntum ana sira kabeh iku tankholan khuluna ngayak sira kabeh asyaira ing beras syair to gandum. Kala ngendika sapa Sahal la ora walakin tetapine kuna ana sapa kita iku nanfuhu nyebul utawa nampeni sapa kita hu ing syair. Sahal dipun tangleti zamane Kanjeng Nabi biyen napa nate maem utawa semerap jenang sumsum, artinya panganan yang halus yang enak. Kata Sahal la ndak tahu roh aku. Apakah pernah gandum yang ditumbuh itu kemudian diayak sehingga menjadi halus seperti zaman sekarang? Jadi salah ndak tahu tumun biyen ayaan niku. Ndak terus ya nopo, tapi kita itu biasanya ditampeni. Kalau nampeni kan ambek disebul biyen niku ya. Ambek disebul. Nah, kados ngoten niku tiyang bingen. Sakniki wis ora tumun wong kaya ngono. Gak nampeni toko wis alus-alus ponan ya. Gak adek ngayak karek tuku tok. Babu ma utaiku bab mertelaaken barang kana kang ana sapa annabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu dan pira-pira kancane Kanjeng Nabi yakuluna mangan sapa Kanjeng Nabi. Bab menerangkan apa yang dimakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya. Haddatsana Abu Nu'man haddatsana Hammad ibnu Zaid an Abbas al-Jurairi an Abi Utsman an-Nahdiyyi an Abi Hurairah taqala ngendika sapa Abu Hurairah qasama bagi sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina baina ashabihi ing dalam antarane koncone Kanjeng Nabi tamron ing kurma. Fa'ata mongko paring sapa Kanjeng Nabi kula insanin ing saben-saben menungso sab'atamarot ing 7 pira-pira kurma. Fa'ata mongko paring sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun sab'atamarotin ing 7 pira-pira kurma. Idahuna utawi salah sijine pitu iku hasyafatun kulit kering. Falam yakun mongko ora ana fihinna ing dalem tamarot
apa tamrun kurma ajaba kang luwe nggawoaken ilaya mungguhe ingsun minha tinimbang hasafatun syaddat keras fima dhogi ing dalem ngunyah ingsun. Jadi pernah sahabat itu ketika berjuang niku sedina mung dijatah kurma. Kanjeng Nabi dum-dum kurma, satu orang dikei kurma 7, wis ndak adik sego wis. Kula sampean warga kurma ngene nggih kirang. Ini keadaan berjuang. Demikian kali rawi ini diceritakno tahu aku dikei kurma 7. Salah sijine iku khasafa. Kulit keras kulite. Keras kulit dadi kurma sing atos lak wonten angyan. Wonten niku paling ya enom, mboten tuwa. Terus cek unduh ae dipeme dadine keras. Dadak mangan kurma koyo mangan kacang kemletak ngene. Tidak sing ngoten iki. Yang paling mengherankan kepadaku yaitu soalnya dikunyah itu keras. Insyaallah niki perjuangane tiyang biyen niku ngoten. Jadi rela tidak makan yang enak demi berjuang, demi kemuliaan agama Islam, demi mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abdullah bin Muhammad haddatsana Wahab ibnu Jarir haddatsana Syu'batu an Ismail an Qutaib an Qaisin an Sa'din qala dawu sapa Sa'ad, yakni Sa'ad bin Abi Waqqas. Ra'aitu ningali sapa ingsun ni ing ingsun sabi asabatin ing wong nomor 7ne wong 7. Orang ketujuh dari orang 7 sabi ma'an nabi sartane Nabi sallallahu alaihi wasallam malana ora ana keduwe kita apa ta'amun panganan ila kejaba warokul hublati godhonge anggur awil hablati utawa nggih godhonge suket hatta ya doa henggo bebe napa bebe niku buang air besar sopo ahaduna salah sijine kita mata dou kaya oleh bebe apa asyadu wedhus. Insyaallah dadi yang biyen kaya ngoten ya gak ono sing dipangan, kadang-kadang jenenge berjuang kan ado sing dipangan itu godhong-godhongan godhong-godhongan. Jadi ngengeke niku padha kali ngengeke wedhus ya bunder-bunder ngrumpul ngono kira-kira. Ya Allah ndane lorone. Nah niku demi perjuangan ya Allah, makanya kula sampeyan saiki karek menikmati belajar agama Islam sudah cepak. Minggu karek budal ngoten mawon ya ngrungokno ngaji Bukhari. Lah iki ceritane wong ben maca mangane ngaji Bukhari iku seakan-akan kita hidup di zaman Nabi. Itu. Jadi seakan-akan kita seakan-akan menyaksikan bagaimana Nabi dan para sahabatnya. Jadi orang berjuang ada kalanya dikasih makanan hanya kurma, ada kalanya makan rumput-rumputan, sehingga yang keluar itu seperti yang dikeluarkan oleh kambing. Masya Allah. Ngeten tiyang biyen berjuang niku ya, insyaallah. Sakniki berjuang cobu mulai disangoni. Ya Allah. Nah, ngoten niku
ndak mendapatkan pujian, malah ono sing ngilokno. Nah niki summa asbahat nuli dadi, maknane iso isu-isuan iso dadi. Sopo Banu Asadin, Banu Asad iku tu aziruni. Maknanya tu aziruni asalnya memuliakan, tapi ten beriku maknanya yu'ayyirunahu, mencela, mencela, ngilokno. Lah Sa'ad bin Abi Waqqas iki dadi imame wong Banu Asad yang Basra. Alal islami ing atase salat. Islam ten niku bermakna salat. Keranten salat niku adalah hal yang paling penting dalam Islam, termasuk rukun Islam. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas itu menjadi imamnya orang Kufah atau Bani Asad. Lah mereka itu mencela, katanya sholatnya ndak bagus. Nah, katanya sholatnya ndak bagus. Khosir tu rugi sapa ingsun idzan nalikane sholat ora bagus. Wa dhallalan sio-sio apa sa'i amal ingsun atau usaha ingsun. Kalau sholat saya ndak bagus, kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ya rugi aku dan semua amalku akan sia-sia. Jadi ceritane, jadi orang Basra ini Banu Asad itu dikunjungi oleh Umar bin Khattab. Lalu mereka ngerasani imame niku lho salate mboten bagus. Sa'ad bin Abi Waqqas, insyaallah ngoten ya. Padahal Sa'ad bin Abi Waqqas ini termasuk as-sabiqunal awwalun, termasuk sahabat Nabi yang mula-mula masuk Islam, dan termasuk salah satu 10 orang yang dijamin oleh Nabi masuk surga. Jadi kata sahabat yang dijamin masuk surga ini kata, cuma yang dikumpulkan dalam hadis riwayat Tirmidzi, satu hadis mengumpulkan 10 orang masuk surga. Itu termasuk Sa'ad. Abu Bakar fil jannah kata Rasulullah, Umar fil jannah, Utsman fil jannah, Ali fil jannah, Thalha fil jannah, Zubair fil jannah, Abdurrahman bin Auf fil jannah, Sa'ad fil jannah, Sa'id fil jannah, Abu Ubaidah ibnu Jarrah fil jannah, rawahu Tirmidzi. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas ini termasuk 10 orang yang dijamin oleh Rasulullah masuk surga. Banyak sahabat yang dijamin masuk surga itu banyak. Cuma yang dikumpulkan dalam satu hadis ini ada 10 sahabat. Di antaranya Sa'ad bin Abi Waqqas. Lho ngono dadi imam sik dilokno karo makmume. Insyaallah. Wong wis dijamin masuk surga. Dikandakno nang Umar bin Khattab, Nabi wafat, sahabat kan banyak yang hijrah. Di antaranya sahabat Sa'ad ini menjadi imamnya orang Kufah. Orang Kufah dikunjungi orang Kufah itu oleh Umar, diwadulno. Umar tadi presiden, diwadulno. Saat ini gula Umar Amirul Mukminin mboten sae salate, mboten sae salate. Lah Umar yang enggak gampang percaya, jadi dinyatakno. Nah, apa benar kata orang-orang sampean iki sembayange gak bagus? Kata Sa'ad, amma wallahi inni kuntu usolli bihim salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ukhrimu anha. Demi Allah saya menjadi imam mereka, sholat saya seperti sholatnya Rasulullah, persis, gak ngurangi blas.
gak ngurangi salat persis karo salate Rasulullah, gak ngurangi belas. Ngeten iki sik dilokno kali makmume. Salate gak apik jare ngono. Nah, ya Allah. Jadi imam-imam nggih kudu sabar ya. Nggih kudu sabar. Insyaallah takmir ngoten niku kudu sabar. Kadang-kadang makmum nek sing protes ya. Wis kepingin golek khotib imam sing apik sembahyang riyaya, tibake ana sing jebles. Gak patek apik, dikomplain kalih makmume. Sopo sing golek khotib gak entos. Lah ngoten ya. Enten ngoten iki. Sing kena takmir. Masya Allah. Nah, kadang-kadang sembahyang ini persis karo sembahyang Kanjeng Nabi. Cek dilokno ae. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, idan dhalla amali. Laqad khibtu idan wa dhalla amali. Kalau sholat saya tidak bagus, rugi saya. Dan semua amal-amal saya akan sia-sia. Duh, Masya Allah. Makanya sholat saya ini persis dengan sholatnya Nabi. Ngono jane. Oh ngono ya. Oh berarti makmum iki sing gak tayo iki. Jare Umar ngoten. Wong sholat is persis karo sembahyang Kanjeng Nabi kok jarine sholate gak bagus ae. Oh berarti makmum iki sing gak tayo iki. Selak nandi kira-kira. Napa kedawan napa ya napa? Wa aftakir ila taklimi Bani Asad ma'a sabiqati fil Islam. Nggih pun jarine. Memang saya perlu mendidik Bani Asad ini. Jadi sabar. Walaupun dilokno ngono, sabar. Pun kula tak sabar mawon. Kula termasuk orang yang sabiqunal awwalun. Sabar dilokno sabar. Nah, ini tabayun namanya, tabayun. Jadi kesabaran dalam mendidik kaum. Ini menunjukkan derajat beliau itu tinggi. Jadi sahabat niku ngoten mboten gampang nesu. Dilokno jelek wis. Nek kula sampean kan ngoten, oh awakmu dadi imam dilokno makmum marane wis gak dadi imam mana ya gak imam-imaman gak pateken ngono wae. Iku jenenge imam nesuan. Imam ya kudu sabar. Niki sabar nih. Kadang dadi khotib yang ngono dilokno makmum wis nesu gak khotib-khotiban yo. Nggih mboten ngoten. Dadi yo kadang apa yang dikatakan oleh orang itu benar ngoten. Yakni kita harus introspeksi. Kadang yo gak bener. Nah kayak ngeten iki kan tabayun jenenge. Umar tabayun, ya apa sih ceritanya? Lu sholat saya dulu persis seperti sholatnya Nabi, ndak ngurangi sedikit pun. Nah ini, insyaallah. Jadi kesempitan hidup bersama Rasulullah, kemudian sedikit harta itu ndak menyurutkan perjuangan, juga tidak menyurutkan kita dalam membela agama Islam. Dilokno wong gak oleh cilik ati, dilemu wong gak oleh gede ati, pun biasa mawon. Nah, niki juga pentingnya memperbaiki sholat. Ini pentingnya memperbaiki sholat, karena kata saat tadi, kalau sholat saya tidak baik, rugi saya. Bahkan amal saya menjadi sia-sia, karena memang sholat itu pertama yang dilihat. Awwalu ma yuhasabu fihil abdu yaumal qiyamah as-sholah. Wa in sholuhat sholuha sairu amalih, wa in fasadat fasada sairu amalih. Nah, jadi pertama yang dilihat sholat. Haddatsana Qutaibatu an Ibni Sa'idin haddatsana Ya'qub an Abi Hazim qala sa'altu Sa'ad bin Sa'ad fakultu hal ana ta akala mangan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annakiya ing jenang sumsum.
Faqala mongko ngucap sapa Sahal maroa ora tau ningali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annakiya ing jenang sumsum min hina ibta'asa saking semenjak nalikane ngutus ing Kanjeng Nabi sapa Allah hatta qabado hingga gegem utawa njabut ing Kanjeng Nabi sapa Allah kala ngendika sapa rawi fakultu mongko ngucap sapa sun hal ana ta kanat ana lakum kedue sira kabeh fi ahdi Rasulillah ing dalem mongsone Kanjeng Nabi apa manakhilu ayaan kala ngendika sapa Sahal maroa ora ningali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munkhulan ing ayaan min khina ibta'asa saking nalikane ngutus ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta qabado hingga gegem utawa njabut ing Kanjeng Nabi sapa Allah qala ngendika sapa rawi kultu ngucap sapa sun kaifa kaya apa kuntum ana sira kabeh tak kuluna mangan sira kabeh asyaira ing gandum utawa beras syair ghairu man kholin hale ora den ayak kala ngendika sapa Sahal kuna ana sapa kita kunat hanu nutu sapa kita hu ing syair wanan fukulan nyebul sapa kita ing syair fayatiru mongko mabur apa ma barang tara kang mabur apa ma wa malan barang bagia kang tetep apa ma taroina mongko aweh banyu sapa kita hu ing ma fa akalna mongko mangan sapa kita hu ing ma. Nah, jadi niki sami kali niku wau. Apakah Rasulullah pernah makan dari gandum yang halus dijadikan semacam jenang sumsum? Kata Sahal, ndak. Apakah ada ayaan di zaman ndak? Rasulullah ndak pernah mengayak gandum. Nah, terus bagaimana makan pada waktu itu, makanan pada waktu itu? Syair itu diapakan? Kata Sahal itu ditutu. Nah, ditutu ku nek wong saumuran kula niki sik ero, nek wis golongan milenium gak ero. Nggih. Dadi biyen niku ana jenenge napa? Nggih, ambek alu ambek lumpang, nggih. Alu kali lumpang tadi dung didodok ngeten iki. Nah, mangke wis lembut terus ditampeni, disebul-sebul ngoten iki. Ini sing halus-halus terus dimasak dadekno adonan. Lah begitulah kehidupan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi cara didadekno roti nggih mboten saged walus kaya zaman sakniki nggih roti ngoten mawon. Masyaallah. Haddatsani Ishaq bin Ibrahim akhbarana Ruh ibnu Ubadah haddatsana ibnu Abi Dzib bin an Sa'id al-Makbari wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu setune Abu Hurairah iku marra liwat biqaumin kelawan kaum baina aidihim ing dalem antarane ngarepe kaum satun utawi wedhus masliyatun kang dipanggang. Pada au mongko ngundang sapa kaum hung Abu Hurairah jalan-jalan. Nah, melewati satu kaum yang masak kambing, manggang kambing. Lalu diundang, Pak Abu Hurairah, monggo mriki. Nah, kita masakan iki 17 Agustus. Pinarak ngoten Abu Hurairah. Masak apa iku? Niku bakar wedhus. Fa'aba mongko mampang yakni mboten purun sapa Abu Hurairah ayak kula ing yen to mangan sapa Abu Hurairah wa qala lan ngendika sapa Abu Hurairah kharaja metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minat dunya saking donya walam yasba lan ora tau wareg sapa Kanjeng Nabi min khubzis sairi saking roti syair. Jadi beliau tidak mau karena ingat Rasulullah. Jadi Rasulullah belum menikmati roti yang enak,
atau daging panggangan yang enak. Beliau sampai meninggal dunia masih mempertahankan kehidupan yang sederhana, makan seadanya. Jadi Abu Hurairah diundang mangan enak gak gelem. Insyaallah. Niki lho tiyang sing ngene. Nek kula sampean mangan enak undang. Kapan maneh? Insyaallah. Perjuangan nggih Bu nggih. Sabar sampean pengajian sing sabar. Insyaallah. Masih napa niku entene gedang nggih sampean maem gedang mau gedangku enak Bu. Nggih. Nggih. Toyo-toyo mboten napa-napa, sing penting melok ngaji, alhamdulillah niat ngurip-ngurip sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abdullah bin Abil Aswad haddatsana Mu'ad haddatsani Abi an Yunus an Qatadah an Anas ibni Malik qala ma'akala ora tau mangan sapa annabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin ing atase meja makan. Rasulullah tidak pernah makan di atas meja makan. Jarine Anas. Anas niki ngladeni Kanjeng Nabi 11 tahun. Tidak pernah saya lihat Rasulullah makan di atas meja. Mungkin enggak duwe meja. Griyane niku mboten enten meja makane. Wala fi sukrujatin lan ora ing dalem piring, juga tidak pernah makan di piring kaya kula sampean alus piring beling. Wala khubizalan ora tau den roti lahu kedue Kanjeng Nabi apa murakakun roti empuk. Dia ada roti kasar, roti empuk tidak pernah. Kultu ngucap sapa ingsun li Qatadah maring Qatadah alama yakulun ing atase apa yakuluna mangan sapa kaum. Bagaimana dulu zaman Nabi makannya? Qala ala sufari ing atase pira-pira lemek sufrah. Jadi makannya itu di atas lemek, mbu lemek godhong, mbu lemek apa. Mboten ten piring krana mboten gadah piring, mboten ten meja makan di nisor krana mboten gadah meja makan. Ya Allah. Ngeten iki. Mangkane Umar bin Khattab niku lek bedhaya ten Kanjeng Nabi niku nangis kan. Turune nggih mboten empuk ngeten iki, dileme nggih sampai geger niki galer kloso. Umar bin Khattab niku nangis, ya Rasulullah ngoten. Jenengan niki kekasihnya Allah, orang yang mulia dunia akhirat, kok ngeten uripe ngono. Kata Rasulullah, jika Umar itu, saya pernah ngelihat raja-raja Persia, raja-raja Romawi itu hidupnya serba enak, serba mewah. Kata Rasulullah, apakah kamu tidak ridho? Hal itu untuk dunia mereka, tapi di akhirat untuk kita. Kita nanti enak di akhirat. Lho ngoten. Dan niku kait peneng. Jadi sampai nangis. Keranten sederhanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mboten ten meja makan, mboten ten piring, tapi ten apa? Lemek atau sufra. Haddatsana Qutaibatu haddatsana Jarir an Mansur an Ibrahim anil Aswad an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah masyaba'a ora wareg sapa alu Muhammadin keluargane Nabi Muhammad mundu qadimah awit teko al Madinata ing Madinah min ta'amil burri saking panganan gandum alus beras bur salah salayalin ing dalam telung dino tibaan halin nuli-nuli haddaku bido hingga den gegem sopo Kanjeng Nabi. Kata Aisyah belum pernah 3 hari kenyang berturut-turut, belum pernah 3 hari kenyang mungkin kalau kenyang hari ini besok
lapar. Artinya mbok mangane mbok ame mboten jangkep. Kalau hari ini lapar mungkin besok bisa kenyang, mungkin 3 hari berturut-turut kenyang niki mboten pernah. Dirose mbok Nyai Aisyah nggih termasuk istri-istri Nabi. Keluarganya ngoten sedaya. Masya Allah. Ngoten nrimo. Nrimo. Nah kula sampean kan bendino kenyang. Nggih. Mboten nate lapar, jarang lapar niku. Sedina mangan pisan niku jarang. Sing jelas sedinten ping 3. Kadang ngeten iki ping 4. Kadang ping 5 akeh walima. Ya Allah. Babu talbinati utai ku nerangno bab bubur. Talbina bubur maknane kok bahas panganan tok nggih jenenge babe panganan Haddatsana Yahya ibnu Bukair haddatsana Alaisu an Ukailin an ibni Syihab an Urwata an Aisyata zaujin Nabi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha satune Aisyah iku kanat ana sapa Sayyidah mata nalikane mati sapa almayitu mayit min ahliya saking ahline Aisyah bajtama mongko kumpul lidzalika maring mengkono-mengkono mayit sapa anisau pira-pira wong wadon. Jadi biyen niku lek ana wong mati ya wong wedok-wedok iku melok kumpul. Kaya nggen kula bareng ngoten. Jadi wong wedok-wedok iku melok nglawat kumpul. Summa tafarraqna nuli bubaran. Ngene buyar. Bantu-bantu tahlil kali nggawa beras nggih Bu. Mriki nggih ya. Nggih alhamdulillah. Lek wong lanang iki gak kira nyangking beras. Wong lanang iki nyangking suwal tok. Nggih. Ati sing sregep nggawa-nggawa niku tiyang estri. Lha niku lho saene tiyang estri niku ten mriku. Wis ta, lek wong lanang-lanang iki paling nggih nggawa suwal-suwal tok niku Bu. Mboten kira nyangking beras. Insyaallah. Umpama duwe dhuwit ya nyangoni dhuwit ngono ae nggih. Nah, dene gak duwe dhuwit sing penting ngelawat, melok nyembayangi niku sing penting. Ngono melok ngelawat mek lungguh-lungguh tok. Lungguh-lungguh rokokan ana wong sembayangi gak melok nyembayangi, merono buyar ya melok buyar. Ngenten ngoten niku. Ya wis babah wis sing penting melok nglawat ngoten mawon nggih. Cuma nek saged niku melok nyembayangi ngoten lho. Sebab tambah akeh sing nyembayangi tambah dekat kepada syafaat. Pertolongannya Allah. Semakin kelihatan orang itu husnul khotimah, banyak yang mensolati. Nah, dan niki teng hadis diceritakno tiyang wedok-wedok ya melok kumpul iku ya wis bener ya. Illa kemudian ya lek wis mari perlune nggih buyar. Illa ahlaha kejaba keluargane Aisyah wa khosotaha lan wong tertentune Aisyah. Amarat mongko perintah sapa Aisyah biburmatin kelawan kawah mintal binatin saking bubur. Fatu bihot mongko den masak apa gandum sumasuni anuli den gawe apa saridun jenang sarit dicampuran daging dan roti itu disebut sarit bubur yang dicampur daging dan roti niku jenenge sarit. Fasubat mongko den soaken apa atal binatu bubur alaiha ing atase sarit. Summa qalat nuli ngendika sapa Aisyah kulna mangano sira wadon minha saking panganan. Jadi bubur sing campur sarit niku wau. Fa inni mongko sedune ingsun niku sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi at-talbinatu utawi talbinah utawi bubur
iku mujimmatun ngumpulaken li fuadil marid maring atine wong sing lara, yakni menenangkan. Jadi kebiasaannya Aisyah kalau ada orang meninggal itu dimasak bubur atau talbina. Nah, kemudian disuruh makan. Nah, karena beliau mendengar bahwa Rasulullah SAW bersabda, talbina atau bubur itu bisa menenangkan hati, mujimmatun li fuadil marid, menenangkan hati orang yang sedang sakit. Tadhabu bi ba'dil husni, ngilangi apa talbinah bi ba'dil husni, sebagian kesedihan, bisa juga menghilangkan sebagian kesedihan. Jadi kanggo ngilangi sedih iku mang ditukokno bubur ayam. Nah, ini mriko talbinah, ten mriki bubur ayam. Enggak betul napa-napa mangke bae ana wong lawat sampean borongno bubur ayam. Nggih, utawa mboten sing lawat ten mriki sing kesedihan. Nah, sing lagi kesedihan sampean borongno bubur ayam kono 3 ta 5 utawa masakaken piyambak. Lah apa kok dikei bubur ini? Ya jari kitab Bukhari ngono, jari kitab Bukhari riwayat Siti Aisyah iku lek ana wong kesedihan dikengken masakno bubur. Nah, ngoten. Krana Kanjeng Nabi dawuh talbinah utawi bubur itu mujimmatun li fuadil marid, saged ngumpulaken atau nenangaken atine wong sing lara lan ngilangno sebagian dari kesedihan. Nggih. Nah, jek ana gunane ngaji Bukhari kok dipraktekno nggih ya. Bae ana sing mati mentukno bubur nggih, Bu. Babu saridi utawi iku bab nerangno sarit. Apa sih sarit iku? Nah, sarit adalah bubur yang dicampur daging dan roti. Sarit itu bubur yang dicampur daging dan roti. Haddasana Muhammad bin Bishar, haddasana Gundar, haddasana Syu'bah. An Amr ibni Murrah, cinarito saking Amr bin Murrah al-Jamaliyi kang bangsa Jamaliyi, an Murrah saking Murrah al-Hamdani kang bangsa Hamdani, an Abi Musa saking Abi Musa al-Asy'ari anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamalang sal kamulang yang sal sempurna minar rijali saking pira-pira wong lanang sapa kasirun wong akeh, walam yakmul lan ora sempurna minan nisa'i saking pira-pira wong wadon illa Maryamu kejaba Maryam bintu Imron wa Asiyatu lan Asiyah imro'atu Fir'aun bojone Fir'aun, wa fadlu Aisyata utawi keutamaane Aisyah alan nisa'i ngatasi pira-pira wadon iku kafadli saridi kaya keutamaane jenang sarit atau panganan sarit ala sairi ta'ami ing ngatasi sekerine pira-pira panganan. Dari Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu an, beliau Nabi Muhammad SAW bersabda, laki-laki yang sempurna itu banyak, tiang jaler sing sempurna niku kathah. Makanya nabi-nabi niku sing kathah kan laki-laki, Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Ismail, Musa, Harun. Sak
piturute niku sing kuwatan niku jalar sedaya. Nah, terus ada sebagian ulama, nah niki yang mengatakan ada 3 yang nabi perempuan. Niki nggih termasuk perbedaan pendapat ulama. Kula maos ten kitabe judule Al-Bidayah wan Nihayah. Karangane Abul Fida Imaduddin Ibnu Katsir. Niki kitabe gede niki. 15 juz. 15 juz. Jadi ana sing 14 juz, ana 15 juz. Niki tumbas kitabe regane 1.100.000. Dan mriku ana kaulnya ulama yang mengatakan ada wanita yang nabi katanya. Satu Maryam. Artinya dia mendapatkan wahyu. Dia mendapatkan wahyu lewat malaikat atau ilham. Satu Maryam bintu Imran. 2 Asia istrinya. 3 ibunya Nabi Musa. Ibunya Nabi Musa. Lah Nabi bersabda di sini banyak dari laki-laki yang sempurna. Kata. Lah tapi dari perempuan walam yakmul itu tidak sempurna kecuali Maryam bintu Imran wa Asia imro'atu Fir'aun. Dan kemudian di sini keutamaannya Aisyah juga sempurna. Siti Khadijah sempurna, Aisyah sempurna, Siti Fatimah sempurna. Lah di sini ada hadis ini mengatakan fadlu Aisyata, keutamaannya Siti Aisyah atas wanita-wanita di seluruh dunia. Nah, itu seumpama sarit, jadi makanan sarit napa wau jenang sarit yang terbuat dari napa Bu? Bubur yang dicampur dengan daging dan roti. Ini makanan favorit orang Arab waktu itu. Itu seperti sarit atas makanan yang lain. Dan ini kan membandingkan berarti. Oh, persisnya itu apa? Kalau sarit itu makanan yang enak, lezat, ya, lezat, kemudian penuh gizi, nah, penuh gizi, dan kemudian mudah dikonsumsi, Nah, begitu juga selain Aisyah yang diumpamakan sarit oleh Rasulullah, Khadijah juga sama diumpamakan, ada hadisnya mengatakan seperti sarit atas makanan yang lain. Itu orangnya sopan, halus, kan kados bubur ngoten, halus, terus banyak gizi, maksudnya ya cerdas, ilmunya banyak, penuh dengan pengertian, sopan santun, tutur katanya bagus. Lah ngoten. Lah dan mriki ada 9 keistimewaan Aisyah. 9 Rasulullah sampai mengatakan keutamaan Aisyah atas wanita-wanita di seluruh dunia itu sebagaimana sarit, bubur sarit atas makanan-makanan yang lain. Apa istimewanya? Istimewanya Aisyah. Istimewanya Aisyah. Jadi Aisyah ini meriwayatkan 2210 hadis, termasuk perawi terbanyak juga selain Abu Hurairah, Anas bin Malik. Nah, termasuk Aisyah ini termasuk orang yang banyak ilmunya, meriwayatkan dari Nabi 2210 hadis. 1/4 hukum-hukum Islam itu diriwayatkan dari Aisyah atau diambil dari Aisyah. Jadi seperapate hukum Islam itu mengambil dari Mbak Nyai Aisyah. Jadi orangnya cerdas, kemudian banyak kelebihan.
Jadi 9 keistimewaan Aisyah. Sampai Nabi menyebut keutamaannya ada. 1, Jibril membawa bayangannya, surah itu sekarang foto lah. Dalam mimpi beliau 3 hari berturut-turut. Jadi sak sampune Siti Khadijah wafat, Rasulullah ini kan buatin gak ada garwa. Terus beliau itu Jibril datang membawa surahnya Aisyah. Surah itu foto gambare, bayangan dalam mimpi beliau. Berbalut dengan kain sutra. Jibril berkata, inilah istrimu. Inilah istrimu. Ini 3 dino berturut-turut. Terus dibuka oleh Rasulullah, ternyata itu bayangan atau foto dari Aisyah. Kata Rasulullah, kalau memang Allah berkehendak akan terjadi. Kalau memang Allah berkehendak akan terjadi. Niku dereng dadi bojone, dereng dadi garwane. Nah, akhirnya betul-betul memang Allah berkehendak. Jadi pernikahan beliau dengan Aisyah itu memang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Buktinya diisyarahkan oleh malaikat Jibril. Ini istrimu. Nah, hanya dilamarlah Aisyah. Waktu itu masih umur 7 tahun atau 6 tahun gitu. Tapi kemudian belum menjadi rumah tangga. Nah, kecuali kemudian di Madinah umur 9 tahun. Nah, ini keistimewaannya Aisyah. Yang kedua, satu-satunya istri Rasulullah SAW yang dinikahi beliau dalam keadaan perawan. Semua istri Rasulullah itu sudah janda, dinikahi itu janda. Memang hidup ini kan harus penuh janda tawa ya. Janda tawa, canda tawa Ustaznya. Kecuali Aisyah ini dinikahi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuman cek gak sompori mau manteng terus rupanya. Memang hidup ini harus ada janda tawa, gitu ya. Canda tawa, ono guyone dedek-dedek. Hanya satu yang dinikahi dalam keadaan masih belum menikah, belum pernah menikah, yakni Siti Aisyah. Yang kedua, yang ketiga, keistimewaan Aisyah, Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, beliau berada dalam pangkuan Aisyah. Jadi ketika Rasulullah sakit dan merasa sudah dekat wafatnya, beliau bertanya kepada istri-istrinya, saya ini di mana? Saya ini di mana? Ingin dirawat di rumah Aisyah. Akhirnya istri-istri yang lain pun mengizinkan beliau dirawat di rumah Aisyah, dan beliau wafat di pangkuannya Aisyah. Ini istimewanya Aisyah itu. Lalu kemudian nomor 4, Rasul sallallahu alaihi wasallam dikebumikan di kamar Aisyah. Jadi mboten dikuburkan kuburan, tapi dikubur atau dikebumikan di kamarnya Aisyah. Dan Aisyah mboten pindah kamar, Bu. Kamarnya ada kuburannya, Aisyah mboten pindah kamar, pancet kan beriku. Masya Allah, ini lu hebat ya, hebat. Kok lu sampean pindah kira-kira? Terus nggih kiat, kejiwaannya kan kuat berarti. Kemudian 2 tahun kemudian Abu Bakar As-Siddiq wafat, mohon izin dikebumikan samping Rasulullah, diizini ayahnya sendiri. Dikebumikan di sampingnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian 10 tahun kemudian, 10 tahun lebih 6 bulan kalau tidak salah, Umar bin Khattab wafat, minta izin untuk dikebumikan, diizinkan juga.
Nah, tapi setelah Umar bin Khattab dikebumikan di samping Rasulullah dengan Abu Bakar itu, kemudian baru Siti Aisyah pindah kamar. Krono Umar niku duduk mahrome. Baru beliau pindah kamar. Krono Umar niku duduk mahrome, padahal pun sedo. Padahal pun sedo. Arep saiki padha uripe duduk mahrome kadang-kadang ndusel ae. Kau belum ae digonang dindi. Allah. Nah, Siti Aisyah berarti hebat nggih Bu nggih. Hebat, luar biasa. 5. Malaikat melindungi rumah Aisyah. Malaikat melindungi rumah Aisyah. Bahkan ada paceklik waktu itu lama. Sehingga orang-orang itu pada wadul kepada Aisyah. Ya apa iki? Wis ngene lho. Kamare sing ana Kanjeng Nabi wafat iku bukaan apa iku jenenge atape, cara saiki gentenge, tapi wong kono iku enggak gawe genteng, ndamel papahe kurma. Bukaan atape wis. Masya Allah. Jadi antara langit dan buminya itu yang ada kuburnya Nabi biar tembus, enggak ada penghalang. Loh subhanallah, begitu dibuka papahe niku wau, gentenge niku wau, langsung udan. Langsung udan. Loh begitu hebatnya. Jadi malaikat-malaikat itu melindungi rumahnya Aisyah. Yang keenam, yang paling dicintai, di Nabi itu pernah ditanya oleh sahabat, siapa orang yang paling engkau cintai? Kata Rasulullah, Aisyah. Nah, dari kalangan laki-laki, Abuha katanya Rasulullah, ayahnya. Jadi beliau orang yang paling dicintai Rasulullah, putri dari orang yang paling dicintai. Jadi pernah yang tanya itu namanya Amr bin As. Ya Rasulullah, siapa orang yang paling engkau cintai? Kata Rasulullah, Aisyah. Kalau dari kalangan laki-laki, Abuha ayahnya. Jadi beliau Aisyah itu orang yang dicintai Nabi, putri dari orang yang dicintai Nabi. Ini kan luar biasa nggih. Luar biasa. Nomor 7, dibela oleh Allah dan disucikan namanya dari fitnah keji orang-orang munafik, langsung turun ayat Al-Qur'an. Jadi rumah tangga Rasulullah itu juga tidak sepi dari fitnahan. Istilahnya sekarang apa? Digosip orang. Aisyah ini pernah diajak oleh Rasulullah dalam satu perjalanan. Dalam satu perjalanan. Jadi kalau orang wanita itu dulu naik onta, di atas ontanya itu ada sekedup, semacam tenda kecil, supaya nggak kelihatan dari luar. Pas istirahat, Aisyah mohon izin untuk ke sungai, buang hajat. Terus balik. Orang-orang tahunya sudah kembali. Nah, ternyata kalung ini wau kari. Mudun maneh baleni kalunge. Nah, ternyata rombongan tidak tahu kalau dia keluar atau mboten beriku. Akhirnya rombongan berangkat sudah. Dan kata beliau waktu itu memang enggak krasa ana wonge kalau gak ana wong krono kuru. Mboten lemu koyo kula sampean ngeten ya. Mboten lemu koyo kula ngeten ya. Nanti ini kuru, jadi mboten, jadi antara ada orangnya ndak ada orangnya itu kayaknya nggak ada bedanya. Karena sing numpak unta itu kuru. Sregep poso. Sregep poso kayak tiang ibu-ibu kewodang nih. Alhamdulillah sregep mangan. Sregep poso. Nah, Siti Aisyah kembali, rombongan sudah tidak ada. Akhirnya lungguh teni sore wit ngoten. Dengan berharap mudah-mudahan akan kembali rombongan itu
ketika mereka tahu bahwa istri Rasulullah tidak ada di ontanya itu. Suwe gak balik-balik. Nah, terus ada seorang sahabat lewat, namanya Sofwan, sahabat yang jujur, soleh, membawa unta. Ngerti niku Siti Aisyah, subhanallah, subhanallah, monggo bunyai ngoten, jenengan numpak pun. Nah, jadi Sofwan itu turun, Siti Aisyah ditumpakno unta, dituntun kali Sofwan sampai Madinah. Nah, begitu di Madinah tahu orang-orang munafik yang memang jahat kepada agama Islam, langsung difitnah, digosip wis. Ngono. Delok niku lho, selingkuh. Ya Allah. Padahal itu istrinya Rasulullah. Ini kabar sampai kemana-mana. Akhirnya kemudian terdengar Aisyah selingkuh, Aisyah, menjadi viral. Sekarang istilahnya orang sekarang itu viral. Lek biyen niku masyhur lah. Tak kutha Medina iki dadi geger. Masya Allah. Akhirnya terjadilah yang memang harus terjadi. Banyak kejadian yang tidak bisa diceritakan di sini. Lalu kemudian Allah sendiri yang bela Aisyah. Turun ayat, turun ayat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang kesucian Aisyah, bahwa Aisyah terbebas dari perselingkuhan, bahwa Aisyah orang yang baik, orang yang suci. Quran surat An-Nur ayat 11 sampai 21. Innalladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Ngoten kaitane. Sesungguhnya orang-orang yang datang dengan membawa kabar bohong itu adalah bagian dari kalian. Artinya di Madinah itu ada orang-orang yang menghembus-hembuskan kabar bohong. Berarti Aisyah suci. Nah, ini dibela langsung oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ayat Quran. Lu jarang-jarang lho Bang tiyang dilebokno ayat Quran ini. Ayat Quran ini diwaca wong ila yaumil kiamah. Jarang-jarang lho tiyang mlebet ten Quran, insyaallah. Sing kadung mlebu elek ya elek terus ila yaumil kiamah. Contone Abu Lahab. Dadi ayat Quran nggih napa nggih? Elek terus diwaca wong sampai ila yaumil kiamah. Tabat yada abi lahabi watab ma agna anhu maluhu saya selana rong data lahab wa mraatuhu sak bojo-bojone elek kadung mlebu Quran ila yaumil kiamah. Nah, begitu juga dengan pembebasan Aisyah niki krana melalui wahyu. Masya Allah, bangga Aisyah, bangga Aisyah. Ya alhamdulillah, Allah sendiri yang membela saya. Turun ayat Quran. Yang nomor 8, diciptakan dengan rupa yang cantik jelita dan dari keturunan yang mulia yang menjadi khalifah setelah wafatnya Nabi. Jadi Siti Aisyah itu cantik. Jadi makanya tadi kan diibaratkan makanan sarit, enak, lezat, cantik, rupawan, sopan. 9, dijanjikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ampunan dan didoakan. Nah, ini. Jadi dijanjikan oleh Nabi, didoakan oleh Nabi ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini terakhir. Lamma ra'aitu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Aisyah, ketika aku melihat Nabi thaiban nafsi, sedang enak hatinya. Niki lho putih yang niku lek kate njaluk nang sing lanang iku Aisyah niku mboten moro-moro njaluk, moro-moro ngongkon ngene, moro-moro mboten. Jadi lihat situasi. Saya lihat ketika saya lihat Nabi itu enak hatinya, seneng bunga. Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, ud'ullah li. Ya Rasulullah, doakan aku. Nah, doakan aku.
Ini sajane kan wis wajar seorang istri minta didoakan suami. Tapi Siti Aisyah walaupun begitu lihat situasi dan kondisi suamiku lagi apa ngoten. Ya Allah, enggak kayak tianggen kula, Bu. Suami ini lagi sumpek hanya hai. Wis kerja gak oleh dhuwit sik diomongi maneh berasin teh. Tambah musing. Mriki mboten nggih, Bu. Alhamdulillah. Kata Aisyah, ketika saya lihat Rasulullah itu hatinya senang, gembira, saya berkata, ud'ullah li, ya Rasulullah, saya doakan. Kata Rasulullah, Allahumma ghfir li Aisyah ma taqaddama min dambiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampuni Aisyah dosa yang sudah lewat atau yang belum, dosa yang dia sembunyikan atau yang kelihatan, asyarat au a'lanat anu ma a'lanat. Fadhahikat mongko guyu sapa Aisyah, guyu seneng karena didoakan oleh ya Allah ampuni Aisyah. Langsung ngenten biyo, ya Allah ampuni Aisyah dosa yang akan datang atau dosa yang sudah lewat atau yang akan datang, yang tersembunyi atau yang kelihatan, ampuni semua ya Allah. Guyu Aisyah. Nah, hatta sakoto roksaha fi hujrah, sehingga saking senenge oleh guyu iku sampai ngeten, sampai ngeten, saking senenge oleh guyu. Faqala ayasurruka doai, maka Nabi berkata, apakah doaku itu membahagiakan engkau? Faqalat, maka dia berkata, wa mali la asurruni doauka, kenapa saya tidak bahagia? Doamu itu sungguh membahagiakan aku, karena doamu aku mendapatkan ampunan dosaku, diampuni oleh Allah, baik yang sudah lewat atau yang akan datang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi innaha la du'a ili ummati fi kulli sholatin. Wallahi demi Allah Aisyah, doa itu adalah doaku untuk umatku di setiap sholat. Subhanallah. Cobalah, umat niki didongakno kali Nabi setiap sholat supaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya umatnya Nabi itu disebut umat almarhumah, umat yang mendapatkan rahmat, umat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saged paham ya? Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Dan kula sampean alhamdulillah, kula yakin lek doane Kanjeng Nabi niku mandi sebagaimana bahagianya Aisyah ketika didoakan oleh Nabi akan ampunan Allah, maka berbahagialah kita karena doanya Nabi itu setiap sholatnya untuk kita, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi ingkang rawuh sehat sedaya diparingi lancar rezekine, lancar urusane, barokah umure, sedaya diparingi putra putri sing saleh salihah lan benjing-benjing wangsul datang Allah Subhanahu wa taala kelawan husnul khotimah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyaikhina wa limuallimina wa lijamil huquqil wajibati alaina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jebur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin farjatan ajilatan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah
wala aiban illa satartah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwali ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.